Aphrangsi neli Karbi Anglong arat do-an atum aphan APHLC akardom nangchipilo, kardom. Athe neli kipudamji alamthe lapu helo, inut KSA klembangphu alangli kaningje alam chokchepiklo pusi neli ahin pen jongponlo. Athe alangli Karbi akhei hiyan angbongsi lapuson alam kaningje ke alangli chokchepiklo. Athe Sar J I Kathar alangliphan thangnat kipu ta ave, lapen alangliphan pavedet nangji pu alamthe kaningje abangke neli ahin pen sodak pen pinremlo. Athe alangli kopisi kaningje nangjima, Karbi hiyan. Nangli la-an akethek aret, la-an kachini aret pulotangte hala Mona Chauhan aphan paveyamdet tha. Lapen hala parok aso atum aphan, kengsang aso atum aphan paveyamdet tha. Kopilo la Karbi atum hiyan angbong nangli kachichok kachitheng kachipavedetji alam nangli kaningje? Nangli therak thekthe ma? Nangli chimatha nangtha, therak thekthe ma nangli? Thik ase, nangli ningjelo laso alam aputhak ke, nelitum J I Kathar jongsi mo kopine kopana sungkrung pulotangte nangliphansi nang-otji nelitum ke. Nelitum APHLC atum ke nangliphansi nelitum ke nang-against-ji lapen nangliphansi kopine alangli Sar J I Kathar sungkrung pulote nangliphansi nelitum ke nangnep nangkokpo. Lake ahok alamlo. Lasi Karbi hiyan kachinghonduk pute nangli lahai ke personal ke nangli target nangne ke. Political alam nangli ningjenon. Oh, kopilo nangli personal lahai che-attack nangji ke? Kache-attack alam nangli ningje nangne ke. Kopi apotlo nangli lason kaningje ke? Lasi neli ahin pen sodak pen pinremlo. Lapen su number hini abang lason henlo. Nurmon Momin alangli ke BJP amonit. Karbi Anglong kadokave non khruhaklo. Tangte Hemprek ke hanghelo pu ke dak paklangdaklo. Kopisi BJP along kedo a-Karbi atum anta kemanghudun alang ma? Ilitum ke la-an lu nangnelo. Athe kopima ilitum angbong ke, ilitum Karbi Anglong ke, mane ilitum akorte aphan abang kethu kethat kechok ketheng. Kopi apotsi jerbeng beden ma? Ilitum aso angjir aphan abang pathilot lat. Kopi apotsi jerbeng beden ma? Ilitum Karbi Anglong ke power amatsi ave ho. Tangka poisa kedo chot ke kam sulile. Tangka poisa kedo chot ke ilitum sulile. Power ave, lasi ilitum power kevang ke Hemprek longlok ma. Tik ke ilitum ke ajat a-power ta ave. Chinine ma laso alam, kethe kere atum munthi tha matha tha. Ahok alamsi neli kipudam. Lasi lake ilitum power ave le pute aru le chardak seta ilitum ke ale amatsi avelo. Lasi mathadam tha. Ilitum Arleng hiyan Karbi angbong ilitum kachepatong aret ke ale ave. Ilitum kachekoi aret kachebok aret ke ale ave. Kengsang aso, parok aso atum ilitum aphan ko-an ne nangkepasung. Laso Karbi Anglong ke paprai thipji, pavedetji pusi latum ke planning. Chinilo bo. Lahai alam nanglitum mathadam tha. Lasi ajat punon. Neli kadokave alam kipudam abang ke lahelo. Athepi alam neli kipudam abang ke lahelo. BJP atum ke Hemprek hanghelo pu abang ke ladak la Nurmon Momin pensi klangdaklo lake. Alangli ningjedaklo. Oh, lake kadokave ta chini hurlo. Mathadam tha nanglitum ta. To lapu-an alam than pensi neli lamthe ingtonkoklo. Kardom.